Witōm wszyskich, witōm wos fest piyknie, witōm w szlagierach i wicach. Dzisiej mōmy niytypowy ôdcinek, bo dzisiej premiera. Jako premiera, tego sie za chwila dowiecie, no ale piyrsze sie ôbejrzymy szlagier i idymy co dobrego uwarzić. No tōż jadymy. Maszketa, maszketa, dyć bez ciebie jo kojfna. Aj, jo cie chyca, aj, aj, jo cie chyca. Nojgryfniyjszo, gryfniyjszo, dyć bez ciebie jo kojfna. Aj, jo cie chyca, aj, aj, jo cie chyca! Sobota na tańcsztuba. Kaj karusy z lipsami cuzamyn tańcujōm. Ôna prziszło fest gryfno dziołcha. Bez celnych, bo i sztartłegi godać. Maszketa, maszketa, dyć bez ciebie jo kojfna. Aj, jo cie chyca, aj, aj, jo cie chyca. Nojgryfniyjszo, gryfniyjszo, dyć bez ciebie jo kojfna. Aj, jo cie chyca, aj, aj, jo cie chyca! Dziołcha je kej rózy blumy, co blendruje tak jak gorko klara fest. Go wiysz, u mie umia już godać. Chyca jōm i sztartna fedrować. Maszketa, maszketa, dyć bez ciebie jo kojfna. Aj, jo cie chyca, aj, aj, jo cie chyca. Nojgryfniyjszo, gryfniyjszo, dyć bez ciebie jo kojfna. Aj, jo cie chyca, aj, aj, jo cie chyca. Terozki rychtujcie sie, dziołchy i karlusy. Jadymy cuzamyn razym. Rajza, rajza! Sztartujymy! Maszketa! Maszketa, dyć bez ciebie jo kojfna. Aj, jo cie chyca, aj, aj, jo cie chyca. Nojgryfniyjszo, gryfniyjszo, dyć bez ciebie jo kojfna. Aj, jo cie chyca, aj, aj, jo cie chyca. Już leca ôbejrzeć, co to sam dobrego warzisz. Je z nami Ewa z firmy Berger. Dobry. Witōm cie piyknie. Co to dzisiej sam rychtujesz? Dzisiej zrobiymy pieczarki faszerowane miynskym mielōnym z koperkym, porym i syrym feta. Bardzo mi sie fest podobo to, co ty wszysko godosz, tōż robiymy. Łopatka wieprzowo. Łopatka zmielono. Ja. Nie, ale dobro. Do tego dōmy łyżka majonezu, wtedy te miynsko je take fajne, puszyste. Trocha czosnku. Koperek. I por. Solić już tego tak za fest niy muszymy, bo syr feta je bardzo słōny, wiync ino troszeczka. Tak rychtyk, rychtyk trocha. Troszka. No i żeby sie kto łyżki niy wciepoł. I korzynia. Korzyni to tłumacza wszyskim Ślōnzokōm inaczyj. To niy ma tak, że ktoś pōdzie sie ukopie bele jaki korzyń, ino to je pieprz. Ewentualnie właśnie, jakbyście chcieli trocha zdrowij, to zamiast pieprzu sie możecie dować ziele angielski. Czamu? Bo ziele angielski mo właściwości przeciwwzdynцiowe. Bo rōżnicy wielkij w szmaku niy ma, a je zdrowsze. My dali sól, korzyni, pory, majonez, koperek do tyj łopatki. No i terozki. Syr feta na sōm spōd pieczarki. I na to miynsko mielōne. Pierucha, to bydzie dobre. To bydzie pyszne. I można to zrobić w piekarniku, na grillu. No, my wykorzystujymy ôstatnio ta jesiynno porcja takij rychtyk letnij pogody, chociŏż jakby jeszcze było piyknie, to by my sie z tego fest radowali, niy trzeba by było do pieca przikłodać. No i robiymy sie to na grillu. I co, w tyj postaci to możymy dować na grilla? Ja, dajymy na grilla. Wiela to tam musi być? Pōł godzynki wystarczy. Miynsko fajnie sie zetnie i bydzie dobre. Dobra, to dowōmy to na grilla, zaglōndōmy na pieśniczka, no i jak bydzie fertik, to do wŏs wrōcymy. Chopeczku mōj, jo zawsze bardzo, bardzo przaja ci. Chopeczku mōj, wiela to już ubyło lot. Kiedy na ziemi tej, na ślōnskij czŏrnyj ziemi my tu sōm, piykne wspōmnienia lot terŏzki ciyngiym w myślach mōm. Wspōminōm to, jakeś na gruba dziynnie z dōmu szoł. Wspōminōm to, jak cie żegnałach w progu jo. Jakech czekała znōw, cobyś sie wrōciōł do dōm cały zdrōw. Ty mōj chopeczku mōj, czuja sie bardzo młodo znōw. Pamiyntōm te dni, na zabawa my szli. Tańcowali my tu wraz, taki bōł wesoły czas. Pamiyntōm te dni, jak na biesiada my szli. Buteleczka w taszy miałach jo, by weselej nōm sie szło. Wspōminōm to, że niyroz tak u niego było to. Wiedziałach, że tak już u chopa musi być, że z kamratami szoł niyroz niy dwa te zimne piwko pić. Musioł to robić ôn, by pył węglowy z gardła zmyć. Niy roz, niy dwa musiałach w rynka nudelkula brać, bo szoł mi ôn z kamratym w laubie szkata grać. Jo sie niy gorsza już i mōm na niego tyn mōj taki test. Tyle lot żyłach z nim i tak fajniście durk nōm jest. Pamiyntōm te dni, na zabawa my szli. Tańcowali my tu wraz, taki bōł wesoły czas. Pamiyntōm te dni, jak na biesiada my szli. Buteleczka w taszy miałach jo, by weselej nōm sie szło. Buteleczka w taszy miałach jo, by weselej nōm sie szło. A langer woło do majstra: „Panie majster, wiela tyż je godzin?” A majster godo: „A, wiysz co, tyż bych sie już napiōł”. Myślisz, że je to już fertik? Ja, to już bydzie gotowe. No to ôtwiyrōmy. Popatrz, jaki fajny. Jerucha. Richtig gryfnie to wyglōndo, wiysz? Niy ino wyglōndo. Jeszcze smakuje. Ja. Zaroz to Jurkowi pokoża, bo rychtuje sie już nasz gość, Jurek Kleczka z kapeli ze Ślōnska. To weź mu tyż tyj jałowcowyj. Zarŏz mu to wezna, zarŏzki do wŏs wracōmy. Po placu kokot loto skowodziyń. Tuż bier sie do roboty, niy bier czyń. Po placu kokot loto spryga zmyć. Sōmsiod wnerwiōny ryczy: „Jo to zjym”. Atiti dé bí a ṣe ń dé, gbogbo èèyàn, gbogbo èèyàn, ẹ jẹ́ ká mú jójó. Cołki Ślōnsk, jedyn plac, na tym placu my grōmy durś sowieso. Po naszymu jo je as, to je szpas. Abo prowda to, eli ja, eli niy. Prziń co wiysz. Po placu kokot loto skowodziyń. Tuż bier sie do roboty, niy bier czyń. Po placu kokot loto spryga zmyć. Sōmsiod wnerwiōny ryczy: „Jo to zjym”. Czōrny plac trzyma fest, ftoś po cichu gro, wejrzyj sie, kury śpiōm. Kokot loto, niy leć trap, przidziesz dran. Dziś do raje stoć, suchej mie gibko zaś. Bydzie dziyń. Po placu kokot loto skowodziyń. Tuż bier sie do roboty, niy bier czyń. Po placu kokot loto spryga zmyć. Sōmsiod wnerwiōny ryczy: „Jo to zjym”. Po placu kokot loto skowodziyń. Tuż bier sie do roboty, niy bier czyń. Po placu kokot loto spryga zmyć. Sōmsiod wnerwiōny ryczy: „Jo to zjym”. Simon representing Naija. Everybody, everybody, come on, let's go. Po placu kokot loto skowodziyń. Tuż bier sie do roboty, niy bier żyń. Po placu kokot loto spryga zmyć. Sōmsiod wnerwiōny ryczy: „Jo to zjym”. Everybody! Po placu kokot loto skowodziyń. Tuż bier sie do roboty, niy bier czyń. Po placu kokot loto spryga zmyć. Sōmsiod wnerwiōny ryczy: „Jo to zjym”. Po placu kokot loto skowodziyń. Tuż bier sie do roboty, niy bier czyń. Po placu kokot loto spryga zmyć. Sōmsiod wnerwiōny ryczy: „Jo to zjym”. Po placu kokot loto. Jak widzicie, jest już z nami nasz gość, Jurek Kleczka z kapeli ze Ślōnska imienia Józefa Poloka. Witōm cie fest piyknie, Jurku. A, cześć, witōm cie. Powiedz, jak sie zaczła twoja przygoda z muzyką? Summa summarum, słuchej, moja przygoda sie zaczła w 74. roku. Czyli już pora lot jest. Oj, jest tych lotek już ubyło, wiesz, trochę sie pojeździło, trochę sie pograło. No i tak sie bawia w to, no. Co by ci godać dalej? I zowdy grosz na cyji? No, cały czas. Kiedyś były czasy, że jeszcze były modne te, wiesz, samograje, nie? Jeśli rozumiesz, cykło i same grało, nie? Terozki już troszkę. Ale niestety to już tak w tej chwili wygląda, że No, ludzie chcōm widzieć człowieka, że ôn gro, że coś umie, niy? Coś trzeba pokŏzać, bo inaczyj. Grosz na cyji i zaczynoł żeś swoja kariera ze świyntej pamiyńci Frankiym Prusym. Tak. A przed tym jeszcze bōł Gola, potym bōł Dudek i potym Franek, niy? Z Frankiym Prusym żeście razym grali. I pamiyntŏsz jakiś taki fajny utwōr, kery żeście razym grali? Paweł, tego było tak dużo, słuchaj, tak dużo, rozumiesz? A po śmierci Franka w tej chwili, no, zaś się robi coś nowego i pewne rzeczy się po prostu zapomina, nie? To jŏ ci przipōmnã fajny utwōr, kery żeś groł razym z Frankiym Prusym. Ôbejrzymy sie terŏzki teledysk i na pewno ci sie przipōmni. No, na pewno. To grōmy. I co, spōmniała ci sie Polka Emiliana? No to jest to właśnie. To jest to, nie? To jest to, tak jest. Tak my sie piyknie grali. No, aż ciarki przeszły, bo to stare czasy zaś były, wiesz. No właśnie, jak gŏdōmy ô starych czasach, to powiydz mi, kaj żeś najdalij zajechoł w czasie swojij kariery? No słuchaj, przez przypadek kiedyś zadzwonił do mnie znajomy i się spytał, żeby z nim zagrać w Skandynawii. No, trochę żech się wystraszył, wiesz? A potem sobie myślę, a co mi zależy? A to jeszcze były czasy, jak żech jeszcze robił normalnie w szkole, nie? I była to Norwegia. No to jednak trochã daleko. No, było trochã daleko, autami my sami jechali, ale powiem ci, no, coś fantastycznego. Całkiem inna kultura, inny klimat, inni ludzie. Aczkolwiek do nas wszyscy bardzo mili, bardzo uprzejmi. I co jest najciekawsze, słuchaj, to jest to, że tam nie było żadnego problemu w żadnym temacie. Żadnego. Tam wszyscy żyją bezstresowo, bezproblemowo i cieszą się po prostu życiem. I tyż mi to dużo ludzi właśnie gŏdało, że tam sie żyje tak bezstresowo i tam tyż piyknie grajōm. No, kapitalnie tam grają. Powiem ci, kultura jest całkiem inna. Stroje również są całkiem inne, aczkolwiek bardzo ładne. Ale no, ci muzycy stamtąd, z Norwegii, myśmy byli akurat w Kristiansand, bardzo cenią ludzi z zewnątrz. Ludzi tutaj z Europy właśnie. No i często, gęsto słuchali, gratulowali, nie? I sami też pokazali, co robią. Po jakim czasie żeś wrócił na Ślōnsk? 2,5 miesiąca. No to jednak żeś tam trochã pogroł. No, trochę my pograli, pojeździli też. Ale na Ślōnsk zowdy ponoć sie fajnie wraco do dōm, bo tak tu je tak swojsko u nos. Taki tyn hajmat nasz je przyjazny. Ja ci powiem, ostatnio z synkiem żech też na ten temat rozmawiał i tak my jechali w aucie, ja jechał z Golasowic, wiesz, jak to jest, nie? Ja. Jŏ gŏdōm: „Synku, widzisz, kurde, jednak te wszyjske miasta to je fajne, szwarne, piykne, ale jak se do tyj chałpy przijedziesz, to je to”. To terŏzki ôbejrzymy sie pieśniczka, kaj ty, idzie pedzieć, grosz piyrsze skrzipce, abo piyrszŏ cyja raczyj. I to je właśnie pieśniczka ô tym naszym hajmacie, pieśniczka ô tych Ślōnzokach i ô Ślōnzoczkach. My Ślōnzoki wiymy, jak hajmat na nos działo. Lubiymy sie pogodać ô tym, co nōm ôstało. To je tyn hajmatowy śpiyw, to je jo taki ślōnski szpec. My Ślōnzoczki wiymy, jak tyż szpec na nos działo. Lubiymy sie pogodać ô tym, co mu ôstało. To je tyn hajmatowy śpiyw, to je ôn, taki ślōnski szpec. Mŏ ôn to, czego niy mŏ już żodyn. Ôn mŏ swōj rychtyk gryfny kształt. Piwo lubi i rychtyk je młody. Ślōnzok super i po prostu je wow. Jŏ wōm zagrōm muzycznych 100 kōnskōw, taki piykny jak krepel żech je. I zaśpiywōm rychtyk po ślōnsku ô hajmacie, posłuchejcie mie. My Ślōnzoki wiymy, jak hajmat na nos działo. Lubiymy sie pogodać ô tym, co nōm ôstało. To je tyn hajmatowy śpiyw, to je jo taki ślōnski szpec. My Ślōnzoczki wiymy, jak tyż szpec na nos działo. Lubiymy sie pogodać ô tym, co mu ôstało. To je tyn hajmatowy śpiyw, to je ôn, taki ślōnski szpec. Co z hajmatu je nojlepsze, bo z hajmatu je. Co z hajmatu je nojlepsze, bo z hajmatu je. Co z hajmatu je nojlepsze, bo z hajmatu je. Co z hajmatu je nojlepsze, bo z hajmatu je. Tukej mōmy, czego żodyn już niy mŏ. I gorole ciōngnōm sam sztyjc. Bez brynica cisnōm na przimo, coby z nami we hajmacie być. A te dziołchy to byś mōg widzieć. I wyskierne, i tak gryfne sōm. Kożdy chciołby przi nich posiedzieć. Kej niy wierzysz, to pōdź sam ku nōm. My Ślōnzoczki wiymy, jak tyż szpec na nos działo. Lubiymy sie pogodać ô tym, co mu ôstało. To je tyn hajmatowy śpiyw, to je ôn, taki ślōnski szpec. Fajno pieśniczka, niy? Nōm wyszła. Super, super. No i widzisz, super, ty wiysz, co jeszcze fajnego wychodzi? Wice. Ôbejrzymy sie, jaki wic. No kurde. No to godōmy wice. Baba leży w szpitalu, chłop ku nij przyszoł, a ôna mu pado: „Pamiyntej, jak jŏ umrza, abyś sie tak kedy wziōn jako inkszo, by ja, ôna, niy chodziła w moich lōntach”. A chłop godo: „Ty sie nic niy starej, ôna niy ma aż tako tyngo”. Suchej, pamiyntŏsz piyrsze spotkanie z mojim tatōm, z Józefym Polokiem? To powiym ci, że tak szczerze mówiąc, tak przez mgła. Bo to już dość trocha czasu tymu było, niy? Pŏrŏnŏście lŏt, suchej, to już minęło, niy? A było to tak, suchej, że Franek Prus właśnie, wiysz, świętej pamięci, zadzwōniōł do mie i gŏdŏ: „Suchej, czy byś niy sprōbowoł pograć z twojim ôjcym, niy? Świętej pamięci”. No i to tak, no, kurde, suchej, no jŏ takij muzyki niy grōm, niy, ani na scenie, nikaj. Bo to, suchej, to, wiysz co, no, niy rōb se gańby, chłopie, niy? Bo to do mie, no to już to sprōbujymy. No i tak sie zaczło, niy? I widzisz, sam mōm płyta, Józef Polok, Wspōmnienie, nojpiykniejsze pieśniczki, piosynki Józefa Poloka. I tak sie myśla, wiysz, że moglibymy sie ôbejrzeć pieśniczka, jedna z nojpiykniejszych pieśniczek podle mie, jake sōm na Gōrnym Ślōnsku, pieśniczka Dla mamy. Najmilejsza w życiu jest mi mama, ta moja mama, ta ukochana, która dla mnie tyle poświęciła i wychowała. Ja kocham ją. Nie płaczże już, moja mamo, otrzyj z oczu łzy. Ja zostanę tu przy tobie, przy mnie będziesz ty. A gdy wspomnę, że nas Bóg rozdzieli, to serce boli, ze żalu drży. Bóg ci zapłać, mamulko, za wszystko, za twoją miłość, za poświęcenie. Tyś klęczała nad moją kołyską i za to teraz dziękuję ci. Nie płaczże już, moja mamo, otrzyj z oczu łzy. Ja zostanę tu przy tobie, przy mnie będziesz ty. A gdy wspomnę, że nas Bóg rozdzieli, to serce boli, ze żalu drży. Najmilejsza w życiu jest mi mama, ta moja mama, Piykno pieśniczka, ja? Widzisz, to jeszcze Franek tam groł świętej pamięci. Ta pieśniczka oczywiście jest też na tej płycie, ôna jã ôtwiero, piyrszŏ pieśniczka dla mamy. Jakbyście chcieli takõ płyta kupić abo wygrać, to mocie szansa, bo ta płyta bydzie do wygraniŏ w naszyj liście szlagierōw po ślōnsku. Oczywiście w kożdym podsumowaniu mōmy kōnkurs. No, a jakby sie kōmu niy udało wygrać, to sie jã może kupić. Może sie jã kupić w Szkolaku, w Rybniku, na ulicy Kościelnyj. Tam dwa wielki sztandy ze ślōnskimi płytami, tam dwa wielki sztandy ze szlagierami. A jakby sie kto niy wybieroł do Rybnika, bo niy mo czasu abo możliwości, to może sie z nami kōntaktować pod numerym telefōnu 789 099 111. Sam go widzicie na dole ekranu, 789 099 111. Pod tym numerym telefōnu możecie zamawiać płyty abo normalnie piszcie do nos na maila kontakt@listaszlagierow.pl. Tego maila kontakt@listaszlagierow.pl też widzicie na dole ekranu. A terozki, Jurku, nim bydzie wielko premiera, bo my dzisiej mōmy zapowiedziano premiera, to chcã, żeby my ôbejrzeli jeszcze pieśniczka z piyrszej płyty kapeli ze Ślōnska i na pewno jã znosz, pieśniczka ô młodej wdowie. No ja. No to zaglōndōmy. Powiadajōm ludzie, że jŏ niebogato. Powiadajōm ludzie, że jŏ niebogato. A 4 hektary, a 4 hektary, a 4 hektary zapisoł mi tato. W Rybniku na rynku chopōw rozdŏwali. W Rybniku na rynku chopōw rozdŏwali. Nieskoro żech prziszła, nieskoro żech prziszła, nieskoro żech prziszła, starego mi dali. Starego mi dali i kochać go musza. O, starego mi dali i kochać go musza. O Boże, zlituj sie, o Boże, zlituj sie, zlituj sie, o Boże, wyrwej z niego dusza. Jak sie niy zlitujesz, to jŏ sama musza. Jak sie niy zlitujesz, to jŏ sama musza. Wcisna pod pierzyna, wcisna pod pierzyna, pod pierzyna wcisna i dziada udusza. A jak go pochowōm, byda młodōm wdowōm. A jak go pochowōm, byda młodōm wdowōm. Jak mie kiery zechce, jak mie kiery zechce, jak mie kiery zechce, to sie jeszcze wydōm. Wezna se takigo, co mo dużo pola. Wezna se takigo, co mo dużo pola. Bo jŏ je robotno, bo jŏ je robotno, bo jŏ je robotno i sie tym niy chwola. Pieśniczka ô młodej wdowie, to ci muszã powiedzieć, je pieśniczka ludowo, a wiysz, skōnd ôna sie wziyna? Jōm śpiywoł zespōł Rojanki. Pamiyntŏsz tyn zespōł? No, pamiyntōm. Zespōł już niestety niy istnieje, ale terozki już niy bydymy naszych widzōw trzimać chyba w niepewności i niy bydymy narażać ich cierpliwości na szwank, bo zrobiymy, suchej, w kōńcu ta wielkŏ premiera. Tak je. Premiera naszyj nowyj pieśniczki, pieśniczka z Patrycyjōm. To je pieśniczka, sōm ô tym wiysz nojlepij, na melodijŏ nojstarszej znanyj angielskij ballady Scarborough Fair. To my sie trocha w studiu nad tym natropili, niy? Ale było bardzo dobrze. Było bardzo dobrze, a ciekawostka, ty miyszkŏsz w Rudach i ta pieśniczka tyż tam była nagrywanŏ. No. W tym piyknym parku. No, park w tej chwili jest tak odnowiony, że jest tak elegancki, tak fajny, że można różne rzeczy robić, nie? No to suchej, ôbejrzymy, co my to narobili. Wielkŏ premiera kapeli ze Ślōnska imienia Józefa Poloka, pieśniczka z Patrycyjōm. Czy pamiyntŏsz tyn piykny mōj, kej na szpacer razym my szli? Kasztany wōniały, zielynił sie strōm, a we kwiŏtkach była żeś ty. Kasztany wōniały, zielynił sie strōm, a we kwiŏtkach była żeś ty. Tyś czakała, co powiym jŏ, a jŏ myśloł, jak piyknŏ żeś je. I tak mijŏ tyn piykny mōj, a jŏ czakōm, czy pokochŏsz mie. I tak mijŏ tyn piykny mōj, a jŏ czakōm, czy pokochŏsz mie. Wrŏz pedziałaś, że wszyjskim je jŏ. I pytałaś, co w mym sercu je. Piykny taki bōł ôtok świŏt, kej za serce chyciłaś mie. Piykny taki bōł ôtok świŏt, kej za serce chyciłaś mie. Przidź zaś ku mie i bydzie mōj. Zaś za rynce wartko chyć mie. Taki ważny byda zaś jŏ, boś ty moja na zŏwdy je. Kej na szpacer razym my szli, kasztany wōniały, zielenił sie strōm, a we kwiŏtkach była żeś ty. Kasztany wōniały, zielenił sie strōm, a we kwiŏtkach była żeś ty. Takõ mōmy pieśniczkã, ôczywiście bydziecie jã mogli tyż ôglōndać na naszyj liście szlagierōw po ślōnsku. Pamiyntejcie, że ślōnskich szlagierōw w naszyj telewizji niy braknie. A dzisiejszy nasz program już pomału dobiegŏ kōńca. A szkoda. Szkoda. Widzisz, dobrze, że ô tym gŏdŏsz, bo bydziesz mioł ôkazyjõ i jŏ tyż byda mioł ôkazyjõ na szczynście z naszymi widzami sie spotkać już za dwa tydnie, 17 i 18 października, Wielkŏ Biesiada w Bytōmiu. Tam bydzie Arkadia Band, Mirosław Jędrowski, kapela ze Ślōnska, Klaudia i Kasia Chwołka. Bydźcie tyż tam z nami w Bytōmiu. Pamiyntejcie, 17 i 18 października. Bilety, jakby fto chcioł kupić, to dzwōńcie 789 099 111 abo normalnie w Szkolaku w Rybniku na ulicy Kościelnej 5. Bydźcie z nami, bydźcie z nami już jutro, bo już jutro lista szlagierōw po ślōnsku. Bydźcie z nami za tydziyń w szlagierach i wicach. No i bydźcie z nami za dwa tydnie na tyj biesiadzie. Trzimejcie sie, do zobaczyniŏ. Wōż tu sie weźniesz, dodōm trocha. No czemu by niy, tak? Fajnie i piyknie wyglōndŏ, suchej, apetycznie, tak fajnie zawiōnzany. Wody sie napij, a niy ino sōm wuszty.